ond roedd y dasg bron yn amhosib pwys gorfod Andrew York i'r bari, a fo'n gwybod i fod o a'i dîm ar ei ffordd i'r rownd derfynol. Mi sgorydd y bari'n dilyn cic gornel, a dyna'n union at Inter CableTel hefyd. Derek Brazil gafodd y cyffyrdd olaf, a chlea rwan roedd yna obaith i'r tîm cartre. Ond barodd y gobaith yna ddim yn hir, croesio Terry Evans a Lee Dyson yn rhwydo i'w gol ei hun. Doedden nhw ddim yn bodra dwy gol, cic rydd Mark Dempsey, Justin Perry mae digonedd y le a dim amheuaeth bellach. Roedd hi wedi bod yn noson ddigon cyffyrddus i amddiffyn y bari ar y cyfan, ond gwaith da mae gan Paul Evans, a Wells ni rwystro fo, 5-1 ar gyfan symgolia a'r treble dal i fod yn fyw.